Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Tutan thawngṭha bia kan i hrawmnak ah zan kan i hrawm dingmi hi Mathai dal nga Mathai chung ta hi hmun thum ah ka van rel lai i Mathai dal nga cang 17 ka rel lai. Moses nawlbia hna le profet hna cawnpiaknak kha hrawh awkah a ra tiah ka ruat hlah u. Annih kha hrawh awkah si loin an cawnpiaknak kha tlinter awk tu ah ka ra. Mah hihi philh hlah u, van le vulei a hmunh chung paohpaoh cu phungbia hi a deh pakhat te hmanh siseh, a rin pakhat te hmanh siseh, a rawk lai lo. Zeizong vialte hi a donghnak an phak hlan ahcun an rawk lai lo. Mathai dal sarih caang 12nak ka rel lai. Mi nih kan cungah tuah hna seh ti nan duh bantuk khan midang cung zongah va tuah ve u. Hihi Moses nawlbia le profet hna cawnpiaknak an sullam cu a si. Mathai dal 22 34 in 40 tiang ka rel lai. Jesuh nih Sadusi mi kha holh awk hngal loin a tuah hna ti kha Farasi mi nih an theih tikah hmunkhat ah an i pum i annih lak i pakhat phungbia cawnpiaktu saza a simi nih khan bia in foih a timh. Aa thawh i, Saya, phungbia chungah hin zei nawlbia dah a ngan bikmi a si tiah a hal. Jesuh nih cun Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na nunnak dihlak in na dawt lai ti hi a ngan bik le a biapi bik nawlbia cu a si. A hun changtu biapi bik nawlbia cu cu bantuk ṭhiamṭhiam cu a si. Na innpa cu nangmah nai dawt bantukin na dawt lai ti hi a si. Moses nawlbia vialte le profet hna cawnpiaknak vialte cu hi nawlbia pahnih chungah hin an i khumh dih tiah a ti. A bia thluachuah cangmi thar kan rel ṭhan tikah kan dihlak sa Bawipa nih thar in thlua kan chuahpiak ṭhan seh. Nawlbia ngan bik ti si lai i kan tlangtar ah nawlbia ngan bik ti si lai. Le nawlbia kong le velngeihnak kong hi Pathian rianṭuantu tampi zong nih kan chim i kan aupi cio i asinain nawlbia le velngeihnak a muru taktak hi a pemh lo, a hngal lo, a chim a chim duhnak taktak ai fiang lomi tampi um khawh si. A hleice tein Bible kan zoh tikah Sinai tlang cung Moses nawlbia kha a uar ngai i he tiah an caan sunglawi vialte kha cu Moses nawlbia Sinai tlang cung i pekmi Moses nawlbia cawnnak le midang va cawnpiaknak ah an caan dihlak a hmangtu Farasi mi hna hmanh nih hin a cawng lo le a seiuan sa lomi si lo maw, a cawngmi le seiuan a sa bak i an caan vialte cu cawnnak ah pe i midang zong a va cawnpiaktu hna hmanh nih khin nawlbia taktak nih ai tinhmi hi zeidah a si? Phungbia taktak nih ai tinhmi hi zeidah a si? Sinai tlang cung nawlbia taktak hi zeidah a si i zei can dah hman ding a si i zei tikah dah a tlin, aho nih dah tlam a tlinter ti kha a hngal lomi Farasi an tam taktak. Le cu kong te cu tu ah hin kan i chimh ruah dingmi siseh law pakhatnak ah van chim ta ka duhmi te cu phung kan timi nawlpekmi nawlbia kan timi paohpaoh hi zei hi dah a sullam si tiah cun kannih nih nawlbia phung tiah kan ti viar tikah a van fianter deuh vak ka duhmi te cu zei dah si tiah cun. Phung kan timi cu nawlpetu bawi zong nih siseh, siangpahrang zong nih siseh a zulh ve dingmi phung a um. Le hihi kan Baibal caah hin nawlbia le phungbia ti sawhsawh hin kan fian caah hin a mirang holh in van fianter ta ka duhmi cu law a um i cun commandment a um tikah commandment kan timi nawlpek timi cu nawlpek timi biafang hi zeidah si tiah cun minung pakhat nih minung pakhat kha a tuah dingmi a chimhmi a fialmi kha nawlpek ti si. Hitin van chim sala fiang deuh hnga maw tiah ka ruahmi cu nawl nawlpek timi commandment timi cu nawl ngeitu pakhat nih a kut tang i a ummi kha cucu tuah khakha tuah tiah a nawl ngeihnak in a fialmi kha nawlpek a si caah nawlpekmi ahcun a petu pa ṭuanvo a um lo. A petu pa nih a tuah dingmi a um lo. Sihmanhsehlaw phung kan timi chungah cun kha siangpahrang pa a si maw, aukaṭha pa a si maw, GS a si maw, nih khan a zulh ve dingmi phung cu a um. Le hihi ram pakhat a si maw, khua pakhat a si maw, Khrihfabu a si maw, society a si maw, ram tiah ka chim tawn i ram pakhat si ding hin a herh bakmi thil pathum. Zeidah si tiah cun uktu um hrimhrim hau i cun ukmi an um a hauh bantuk te hin i uknak ding phung atu ka chimmi i uknak ding phung zulh dingmi phung kha a um a herh hrimhrim. Le vancung zong khi vancung ram kan ti i vancung pennak kan ti i Israel pennak, Russia pennak, American pennak, Rome pennak, Babylon pennak tiah kan ti bantuk te khin vancung pennak zongah hin a um a herh bakmi cu zei dah si tiah cun uktu an um a hau i ukmi an ummi hau i an i uknak ding phung kha a um bak a hau. Le cuti si ahcun kan mithlam i kan van suai dingmi cu vancung ram, vancung khua kan timi khi mizei pawl umnak dah a si kan ti ahcun vancung ram kan timi hi taksa ram a si lo i a thi khomi thi le sa nih va luh khawhnak ram khi a si lo i zei pennak dah a si ti ahcun taksa pennak a si lo i thlarau pennak a si. Pathian cu thlarau a si caah vancung pennak Pathian pennak kan timi cu zeidah a si ti ahcun thlarau pennak kha a si. Thlarau pennak phung kha a si i kha Le cuti a si ahcun Pathian cu thlarau a si, vancungmi hna zong cu thlarau an si caah taksa pennak a si loin Pathian pennak kan timi cu thlarau pennak kha a si. Le cuti a si ahcun thlarau pennak a si caah vancung ram ah khin zeidah an zulh hnga tiah cun thlarau phung. Thlarau uknak, thlarau pennak a si caah annih nih an zulhmi cu thlarau phung a si. A si ahcun tu ka chim bantukin vancung ram ah khin uktu cu hodah si tiah cun kan Pa Pathian ka uktu si. Ukmi te hodah an si ne tiah cun vancungmi rel cawk lomi hna kha ukmi cu an si. A si ahcun commandment timi cu uktu Pathian nih vancungmi hna nih an tuah dingmi uktu pa Pathian nih a ukmi hna vancungmi hna sinah a hei pekmi nawl pek ka timi cu mu cu nawl pekmi cu commandment cu si. Cucaah uktu cu Pa Pathian, ukmi cu vancungmi rel cawk lo, an i uknak phung cu thlarau phung a si. Asiahcun Pathian cu thlarau a si bantuk tein Pathian cu dawtnak a si. Pathian cu thlarau a si, Pathian cu dawtnak a si caah Pathian phung kan timi cu dawtnak phung cu a si ti. Pathian mi thar a si ko seh. Cucaah nawlbia kan timi vialte le phung kan timi vialte hi khoika dah ai ṭhumh i zei ruangah dah pek kan si tiah cun dawtnak in ser i dawtnak in tuah si. Pathian nih Evi le Adam a ser hna i vulei ah Eden dum a ser chan zong hi zei ruang theng te ah dah Eden dum hi a ser tiah cun kha vancung pennak, dawtnak in i uknak, dawtnak in phung i zulhnak, dawtnak in rian i ṭuanpinak, Pathian pennak, Pathian zia kha thlarau lawng si ti loin taksa bak in vulei ah hin Pathian nih dirh a duh caah vulei ah hin Pathian nih langhter a duh caah Evi le Adam a ser hna i cu vancung pennak cu zeidah a si ti kha vulei ah langhter dingin Evi le Adam a ser i Eden dum ah a chiah hna. Cuti a si cun vancung ram cu Pathian pennak i uktu cu Pa Pathian. Ukmi cu rel cawk lo vancungmi. An i uknak phung cu dawtnak phung le thlarau phung a si caah cucu nunnak phung kan timi si. Nunnak vialte i a hrampi cu kan Pathian a si caah kan Pathian phung zulh cu nunnak hrampi a si. Sihmanhsehlaw Pathian pennak, Pathian uknak chungah nawl a zul duh lo i Pathian pennak chungah um duh loin amah tein pennak dang dirh a duh i Pathian nawlbia a zul huam lotu Pathian kha a dawt lo caah Pathian dawtnak a zul huam lotu Lucifer kha Pathian a doh i Pathian nih a fimnak in khua a rak khanmi le lai a rak rel cia bangin amah dohtu dingah Michael le a party a sermi hna nih limkeng le a party cu an doh tikah thlarau pennak dawtnak pennak ram vancung khua vancung ram ah hmunhma nei ti loin vulei ah an van thlak tikah van le vulei karlak hi boruak kan timi van le vulei karlak hi Satan pennak ram a si ve cang i sual nih a pennak ram a si ve cang i thihnak nih a pennak ram a si i sual man cu thihnak a si caah nawl a buar hmasa cemmi Lucifer le a party pawl cu thihnak nih a uk hna i Pathian he zungzal an i ṭhen cang lai i cucaah cu Satan kan timi cu thihnak tiah auh a si. Asiahcun pennak pahnih a um cang tinak si. Pennak pahnih a hung um cangmi cu zeidah si tiah cun Pathian pennak kan timi vancung ram, thlarau phung dawtnak in an zulhnak ram, vancung ram le van le vulei karlak sual pennak Satan nih a pen venak ram uktu cu ahodah si? Satan. Ukmi cu ahodah an si? Vancung ah Pathian nawlbia a buar i Satan he an van thlak chihmi hna rel cawk lo vancungmi hna lakah cheuthum cheukhat ti an si. Cu hna cu thihnak nih a pen vemi hna an si. Zei ruangah dah Pathian nih Eden dum le Adam a ser tiah cun thlarau pennak ram si ti loin vancung pennak kan timi bak kha vulei bak ah taksa pennak taksa bakin hmuh khawh tongh khawh vancung pennak khi zeidah a si ti kha Eden dum ah hmuh khawh tongh khawh tham khawh ding bakin langhtertu dingah Pathian nih amah muisam kengin Adam cu a ser a ti. Pathian min thangṭhat siseh. Kha cu ti si ahcun pennak pathum a um cang. Vancung khua pengtu uktu cu Pa Pathian. Van le vulei karlak ah pentu le uktu cu Satan. Eden dum ah nawlneihnak Pathian nih a pek i sermi thil vialte cungah nawlneihnak pek i Eden dum kha Pathian duh ningin a pentu ding le a uktu ding cu amah muisam keng in a sermi Adam kha si. Asiahcun ram pakhat si ding cun, uknak pakhat si ding cun, kingdom pakhat si ding cun zeidah a hau tiah cun ka chimmi uktu, ukmi, uknak phung an um a hauh caah Eden dum zongah Pathian nih Adam cu sermi thil vialte cungah nawl neih khawhnak, sermi thil vialte uk khawhnak kha a pek i dawtnak in thihnak nih amah a pennak hnga lo, thihnak tu kha amah kut tangah a um zungzal nak hnga Pathian nih nawlbia a pekmi cu sermi thil vialte hi a dihlak in thingthei vialte na ei khawh ko. Sihmanhsehlaw nangmah thihnak an pe khotu ding thihnak le nunnak a simi taksa siseh thlarau siseh thihnak tiang a phakpi khotu thing a lai thing thihnak hmelchunhnak thingkung kha cu na ei hrimhrim lai lo tiah Pathian nih nawlbia a pek. Cuti a si ahcun Pathian nih comment kan timi Adam sinah the first commandment Pathian nih a rak pekmi cu ei hlah ti kha si. Le cu ei hlah tiah a rak pekmi nawlbia cu Pathian nih hin zei ruangah dah a pek? Adam a huat ruangah maw a pek? Sinai sai hlah. Zei ruangah dah Pathian nih Adam cu cu nawlbia cu a pek? Adam kha a dawt i thihnak nih uk loin amah tu nih thihnak kha a uk zungzal khawh nakhnga ding caah Pathian nih nawlbia hmasa bik Adam sinah ei hlah tiah a rak pekmi zong hi Adam a huat caah a si lo, Adam thi seh a ti caah a si lo, Adam nih thihnak cung zongah nawl a neih i Pathian nih a serchan vancung pennak Pathian pennak kha vulei ah hmuh khawh tongh khawh in a langhter khawh nakhnga ding ca Pathian nih dawtnak in a rak pekmi a si ti te kha man chim hmasa ka duh. Kha cun sihmanhsehlaw Pathian nih a pennak vawlei ah karhter dingin Pathian nih Evi le Adam Eden dum ah a chiah hna i nawlneihnak a pek hna lio ah van le vawlei karlak ah pengtu le uktu thihnak a simi nih van dohnak ah a sung i van le vawlei karlak ah thlak a si hnu ah Pathian pennak vawlei i a karh ding kha a duh lo caah rul taksa i lak in minu a hlen i Evi le Adam sual i an tlu bakin Pathian nih vawlei ah ai tinhmi a pennak karhter ding le hmuh khawh tongh khawh bak in taksa bak in vancung pennak vawlei i dirh ding Pathian idea, Pathian tinhmi, Pathian lungthlitum vialte kha sual ruangah a rawk dih ee a ti. Sihmanhsehlaw ka duh ngaingaimi cu Pathian nih ai tinh cangmi, Pathian nih khua a khan cangmi, Pathian nih lai a rel cangmi, Pathian nih siseh a ti cangmi thil kha aho hmanh nih hrawh thai khawh a si lo i aho hmanh nih kham khawh zong a si lo i Pathian nih a hrenhmi ahohmanh nih on khawh a si lo. Pathian nih a onmi ahohmanh nih hrenh khawh zong si lo. Cucaah vulei bak ah vancung pennak kha taksa bak in hmuh khawh tong khawh in um seh tiah Pathian nih ai tinhmi sual ruangah a rawkmi cu Pathian nih dirh ṭhan a duh caah kha kan tlangpi kha nawlbia ngan bik ti si lai caah cu nawlbia ngan bik vulei a pek hmasa bikmi nawlbia cu ei hlah ti kha si. Asinain nawlbia vialte lakah a ngan bikmi kha zeidah a si ti an hal tikah nawlbia hmasa bik kha zeidah a si ti an hal tikah Jesuh nih nawlbia hmasa bik cu ei hlah ti a si a ti lo. Nawlbia hmasa bik cu keimah lo cu Pathian dang nei hlah, milem bia hlah ti a si lo. A si ti zong a si lo. A si ahcun nawlbia hmasa bik le nawlbia ngan bik cu zeidah a si ti kha kan dawi ding a si caah. Cucaah Pathian nih ai tinhmi a rawk cangmi kha Adam te nupa hmang in vulei ah a pennak dir a timh i ser a timhmi a rawkmi kha Pathian nih hmuh khawh tongh khawh bak in taksa in dirh ṭhan a duh caah Adam hrin si loin sual in hrin si loin thihnak a va tei khotu ding, Satan pennak a va hrawk khotu ding, a ṭhawnnak vialte a tei khotu ding, a lu a rial khotu ding kha Adam in Adam ah sual a um cang caah Adam Adam i sual i hrinmi paohpaoh nih zeiti hmanh in sual man thihnak timi kha kan tei khawh ti lo caah ka hal tawn na i zei ruangah dah Jesuh hi thihnak tein thlan tein a thawh ṭhan tiah zei ruangah dah Jesuh nih thihnak hi a tei tiah crusade ah ka hal tawn na i tam cem nih an ka lehmi cu Pathian fa pei si cu ti si. Pathian pei si cu ti. Vawlei cungah hin Pathian tampi an um Kawlram ah zong Pathian an ti ve ko. Pathian tampi an um. Mohammed hna man nih Pathian tluk a ruat min um ve ko. Allah Pathian ti bantuk a biami tampi an um. Le zei ruangah dah thihnak hi an tei lo? Kawlram ah zong cu Pathian an ti ve ko cu teh zei ruang dah Kawlram ah Pathian nih thihnak a tei lo tiah cun kan i chingchiah ding kan hngalh a herh ngaimi cu zei ruangah dah Kawlram ah Pathian nih hin thihnak hi a tei lo tiah cun Sual in hrin a si caah a si. Sual a simi sual in hrinmi nih khan sual man cu thihnak timi kha a va tei kho lo. Zei ruangah dah Jesuh nih hin thlan tei in thihnak tei in sual ṭhawnnak hi a tei tiah cun amah cu sual in hrinmi a si lo caah sual man thihnak timi nawlbia nih khan a cungah tei khawhnak ṭhawnnak nawlngeihnak kha a ngei lo ee. Cucaah cun dawh Baibal ah mithiang tampi an um ko cu. Elijah te hna mifel tampi an um ko. Sihmanhsehlaw annih cu sual in hrin an si caah thihnak an tei ve lo caah Pathian nih rul lu a rialtu ding Satan pennak hrawk in Pathian pennak kha vawlei bakah taksa in a dirhtu dingah Vawlei ser hlan in ai tinhmi tlentertu dingah Jesuh cu a thim i cu Jesuh Khrih cu mi zei miphun nih dah an van hrin te lai ti kha Judah miphun e Jentail phun e cuarpar tan e tan lo e Sabbath a neimi e nei lo e tiah pakhat hmanh kan thleidan hlan ah hin Pathian lungthli tum ah Pathian nih aho nih dah rul lu a rial te lai i Satan pennak kha a hrawh te lai i vulei ah ka pennak hi a dirh ṭhan te lai ti kha Pathian nih ai tinh ciami a um caah Abraham a rak thim hlan te hin cu sual ṭhawnnak le sual pennak a teitu dingah Pathian nih thimmi le thim lomi a rak nei cia. Cu a thimmi cu hodah si tiah cun Evi le Adam nih fapa tampi an neihmi hna lakah Kain le Abel an um. Mah hi biahalnak tuah ton kan lak sual tawn i Evi le Adam nih fapa pahnih lawng an neih i zeitindah ti kha an ti lengmang i Evi le Adam nih fapa pahnih lawng an neih si lo. Evi le Adam nih hin fapa tampi an neih ko. Cu hna lakah cun zei ruangah dah Kain le Abel thengte kha a langhter tiah cun thimmi le thim lomi kong chim a duh caah a si. Cohlanmi le cohlan lomi kong langhter a duh caah a si. Ngaingai te tiah cun lainawng pa Kain zong hi Pathian nih hin a dawt ko dakaw ti kan theih dingmi a si. A dawt tuk. Nawlbia vialte a ngan bikmi cu dawtnak si. Cucaah Pathian cu dawtnak a si caah Abel kha hei dawt i Kain kha hei huat top ti bantuk si lo. Esau kha hei huat hrimhrim i Jakob kha hei dawt ti phun zong si lo. Ai tinh ciami tlintertu dingah Abraham hrinsore ti a um hlan ah a thimmi hna miphun chuahnak ding caah Pathian nih a rak thim ciami hna an um caah sual pennak sual ṭhawnnak hrawktu dingah Abel taksa hmangin Abel taksa hmang bakin Pathian nih a pennak kha vawlei ah a dirh duh. Sihmanhsehlaw Pathian lungthlitum le Pathian tinhmi paohpaoh a rak doh, a rak kalh i a rak el lengmang tu Satan nih Abel hi vawlei cungah saupi a nun ahcun Abel hrinsor chung hin ka lu a ka rialtu ding le ka pennak a hrawktu ding hi an chuak te lai ti kha a hngalh ve caah Pathian nih Abel taksa hman a timh lio ah Satan nih Kain taksa a va hman ṭhan i Kain lungthin ah bu a va khuar i hmunhma a va lak ṭhan tikah Satan nih Kain taksa hmang in Pathian lungthlitum tlinnak ding caah Pathian nih ai thimmi Abel cu a thah bak ko. Asia te Pathian nih a khoi vulei cungah ka pennak bak a langhtertu dingah rul lu a rialtu ding Satan pennak a hrawktu ding a teitu ding Abel chung chuak in vulei ah dirh ka tim i pek ka timh hna i a Kain nih a naupa cu a thah cang caah khoi Kain chung chuak hin pe ko ne ning a ti lo. Cucaah amah Pathian nih ai tinh ning tein Abel aiawhtu dingah Seth a pek ṭhan tiah kan hmuh. Le thim lomi Kain le a tefa kha kal an kal thluahmah an karh thluahmah ve ko. Cu tikah Pathian thimmi rul lu a rialtu ding Satan pennak hrawk i vancung pennak kha vawlei ah a van dirhtu ding kha Pathian nih a thimmi line kha set lei set line khan a thim ve ko hna. Set set kho in Enoch Enoch in Noah ah Noah in Abraham ah zei ruangah dah Abraham thengte kha Pathian nih a auh ti dah zawn te van langhter ta ka duh i Genesis dal khat in dal hra tiang ah hin Kain cithlah le Seth cithlah kha vawlei cungah karh ngai ko hna hmanh sehlaw Adam hrin veve an si rih ko. Thimmi lai le thim lo lai mi lai dingin Pathian rak ṭhen cia hna hmanh sehlaw zei miphun e cuarpar tan e tan lo e ti phun um rih lo. Vawlei cungah miphun pakhat lawng an si i holh phun pakhat lawng an si ko rih caah Pathian nih ai tinhmi rul lu a rialtu ding Satan pennak a hrawktu ding kha mi zei miphun nih dah an hrin te lai i zei miphun chung dah a hong chuah lai timi kha buai ding a um rih lo. Sinain minung lungthin ah Satan nih hmunhma a van lak ṭhan i Noah chungkhar Noah tefa chung chuak bak nih Babel innsang an van sak ṭhan ko i Pathian tluk si kha an i zuam ṭhan i mah cu bak cun Babel innsang an van sak bak in miphun pakhat holh pakhat te lawng a simi kha holh phun tampi ah an i chuah tikah Pathian nih cu miphun tampi holh tampi chung cun a pennak vawlei ah a dirhtu ding rul lu a rialtu ding Adam chan i nu tefa ti a timi vulei ser hlan in Pathian nih a thimi a khaukhihmi Jesuh Khrih cu vulei ah a van hring i Satan pennak hrawk in vulei bak ah Pathian pennak kha hmuh khawh in tongh khawh in a dirhtu dingah Pathian nih a thimmi Jesuh Khrih cu miphun pakhat nih hrin a herh cang caah cu Jesuh a hringtu dingah Babel innsang an van sak bakin Pathian nih Abraham cu a thim i bia a kamh i Thluachuah kan pek lai, ram kan pek lai, miphun nganpi ah kan ser lai, tiah ti cawk lo bia a kam i thluachuah a kam i na pa inn le lo hi chuahtak kan hmuhsakmi ram ah kal tiah ti tikah Abraham nih Pathian thimnak kawhnak auhnak a hngalh tikah milem biaknak ram cu chuahtak in Vancung pennak kan timi hi zeidah a si? Pathian uknak kan timi hi zeidah a si? Pathian nawlbia le phunglam kan timi hi zei set khi dah a si ti kha thlarau uknak, thlarau pennak vancung ram kha zei bantuk dah a si ti kha vulei ah langhter dingin Pathian nih Abraham in a cithlahmi hna Abraham tefa paohpaoh cu vawlei ah Pathian pennak vancung pennak dirhtu ding le langhtertu dingah Pathian nih a thim vemi hna an si ti. A biakam bantuk tein kum 400 sal an tan hnu ah nawlbia zong nei lo, ram zong nei lo, mah rian zong ṭuan kho lo, kum 400 bak Egypt ram ah sal an si hnu ah Pathian a biakam a let bal lotu Pathian nih Abraham sinah bia ai kammi a caan a phak tikah kum 400 a tlin bakin Moses cu hruaitu dingah a thim i anmah khamhtu dingah a hei thlah tikah khan kum 400 sal an tannak hmun in Pathian nih a hruai hna i zeidah a panhpi hna, khoika lei dah a fuhpi hna tiah cun ramtiam Kanaan. Cu ramtiam Kanaan cu Pathian nih zei bantuk uknak a lang dingmi, zei bantuk lungput a ngei dingmi miphun le ram si dingah dah Pathian nih ai tim i a thi tiah cun cu Kanaan ram i a va um dingmi Israel mi hna lungput le nuncan le ziaza cu zei bantuk lungput le nuncan le ziaza si awkah dah Pathian nih a rak i tinh tiah cun vancung pennak kha zeidah a si ti bak kha Kanaan ram ah Israel miphun hmangin thlarau pennak vancung pennak kha Israel mi hna nih taksa bakin langhter dingah Pathian nih Israel mi hna cu a thimmi hna an si. Tuan ka chim cang bantukin cu Pathian pennak langhtertu ding cun Israel mi hna cu a thim hna i ram a pek hna tikah, bia a kamh hna tikah ram pakhat si ding cun zeidah a hau tiah cun uktu, ukmi le uknak phung um hau ṭhan. Cucaah Pathian nih an hruaitu, an uktu dingah Moses a thim. Sihmanhsehlaw Moses cu Kanaan ram tiang a lut ding a si lo. Kanaan ram a phan lai lo. Cucaah kum 400 sal an tannak in ramcar ah kum 40 an vahvaih lio ah Pathian nih Israel mi hna kha Sinai tlang ah Moses hmangin commandment kan timi le law kan timi, tuan ah ka van chimmi nawlpek kan timi le phung kan timi kha ti cawk lo Pathian nih Sinai tlang cungah a pek hna. Nawlbia hi a ngan bik in a hme bik tiang Pathian nih profet hna hmangin siseh, Moses hmangin siseh, he tiah a cawnpiak hna i Israel mi kha mama khaih in a khaih hna. A hleicen Deuteronomy cauk te hna kan zoh ah khin Deuteronomy cu Kanaan ram an va luh lai te donghnak biachah a si cang caah a chim lengmang mi cu kha hi nawlbia an petu hna hi dawtnak a neitu Pathian ka si caah nawlbia nan philh lo dingmi cu kha nan Pathian cu nan thinlung dihlak, nan thazaang dihlak in nan dawt lai i na ruahnak dihlak, na fimnak dihlak in na dawt lai. Cun nanmah le nanmah zong nan i daw lai ti kha a chimh lengmang mi hna a si. Khual nan neih tikah khualtlung nan dawt lai. Zeicahtiah ram nei lo in dawhawh khual nan rak tlawn ve khah. Thluachuah kan pek hna tik i ram nan neih tikah aw ramdang mi sal kha nan dawt hna lai cu. Zeicahtiah ti nanmah zong dakaw ram nei lo in kum 400 sal nan rak si kha. Nawlbia nih ai tinhmi vialte hi dawtnak si. Pakhatnak ah nawlbia nih ai tinhmi cu minung nih Pathian dawt. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in profet cawnpiaknak le Moses nawlbia nih a dihlak i an i tinhmi cu dawtnak a si caah minung nih Pathian a dawt hnu ah minung le minung i dawt ding kha nawlbia ngan bik, nawlbia nih ai tinh bikmi cu a si. Pathian min thangṭhat siseh. Cucu Pathian nih mah ma khaih na khaih hna i hi nawlbia le phunglam vialte hi aw ti nan cal ah nan ban ah hmelchunhnak bantukin nan i khih dingmi dakaw a si. Nan philh bak lo dingmi a si. Cucaah Biakam Hlun Deuteronomy te hna kan rel tikah Maw Israel hi philh hlah ti kha um lengmang. Maw Israel thei tuah na Pathian cu a ti lengmang thei tuah ti cu zei zeitik hmanh ah philh hlah. Le cucu Moses nih he tiah nawlbia na pek hna. A ngaingai te tiah cun Moses nawlbia nih a chimmi vialte zong khi dawtnak daih ding dawh si cu. Cucaah Pathian nih Israel mi hna kha zei a ti tiah cun lo nan neih tikah ti lo nan neih tikah lo kha nan ṭuan lai ti kum ruk chung nan ṭuan lai i a kum sarihnak nan i din lai. Dum nan tuah lai, kum ruk chung nan ṭuan lai, kum sarih nan nan din lai. Kum ruk ṭha te nan thlawh ahcun ei khim nan nei ti. Kum sarihnak ah khan kan dum thingthei kha an tlai ṭhiamṭhiam ko cu. Sihmanhsehlaw nan la lai lo, nan lo lai lo. Zeicahtiah lo a nei ve lomi, dum a nei ve lomi nih khan kum sarihnak ta kha cu rak i lawh hna seh law. Cutite cun neihchiah nan i hrawm lai ti kha si. Hihi kum sarih kum Jubilee kum kan ti lengmang mi le Sabbath din kum kan ti lengmang mi zong hi si. Ngaingai te cun Sabbath hi zarh khat i voi khat din lawng si lo cu. An saṭil arva tiang dawh rianṭuannak in a dinter cu. An lo tiang dawh a dinter cu. Zei a ti rih? Fang nan at nan at lai i ti. Lo nan ṭuan i fang nan at tikah fang nan ah lio i a a cu deuh lomi kha nan nganh tak lai ti. At ṭhan ti lo in numei buangro ngakṭah buangro hna nih rak i ah ve hna seh. Cuticun lo a neimi nih khan dawh a nei lomi kha nan hrawmh lai cu a ti. Cucaah profet hna le Moses nawlbia nih a cawnpiakmi vialte a muru cu dawtnak kha si ko. Sihmanhsehlaw Farasi mi hna nih numei le ngakṭah daw ṭung loin a nawlbia ngan bik nih a tinhmi taktak kha hngal ṭung loin he tiah nawlbia kha an i cawnpiak i midang nakin tam deuh ka zul kho, kei cu nawlbia ka thiam tiah numei ngakṭah kha daw ṭung loin an phurh khawh lo dingmi hngawngkol tiang kha an phurhter hna ee. Mah cu bak cun Jesuh a ra ko. Jesuh a ra bak i Jesuh nih zeiti Mathai dal nga ka relmi ah khan Moses nawlbia hna le profet hna an cawnpiaknak kha hrawh awkah a ra tiah ka ruat hlah u. Annih kha hrawh awkah si loin an cawnpiaknak kha tlinter awk tu ah ka ra a ti le mah hi te hi an i lak sual tawn i Jesuh nih nawlbia pakhat hmanh a hrawk lo, tlinter awkah pei a rat ko cu tiah Sabbath zong Jesuh thih hnu a rawk lo, phunghlun nawlbia vialte a rawk lo, kan zulh awk a si tiah an i cawnpiak sual tawn. Jesuh nih zeiti? Moses cawnpiaknak le profet cawnpiaknak vialte kha a ti cu maw? Nan zulhnak hnga ding cah ka ra a ti lo cu. Hrawk ah ka ra lo, tlamtlinter awkah ka ra. A si ahcun profet cawnpiaknak vialte, nawlbia nih a cawnpiakmi, Moses nawlbia nih a cawnpiakmi vialte cu zeite cu thlah a si? Zeite cu thla Jesuh nih a tlinter lai? Zeite tlinter awkah cun dah a rat? Kan cu Bible kan rel tikah kan duhnak caang khat te kan rel i kan lanhtak lengmang cu. A peh thluahmah lai i dal ruknak ah vancung pennak kong a chim lai i dal ruk caang 20 le caang thum ah zeizong vialte nakin Pathian nih tuah hna seh tiah kan duhmi kha tuah hmasa u law zeizong vialte an pek ko na chapchin an si ko lai ti a cawnpiak hna hnu ah Pathian nih tuah hna seh tiah kan duhmi cu zei tiah bia an hal i a thlahmi zumh hi Pathian min thangṭhat siseh. Mah cu hnu ah profet cawnpiaknak le Moses nawlbia nih a cawnpiakmi tlamtlinter dingah ka ra ti ahcun profet hna le Moses nawlbia nih a cawnpiakmi te a muru te a tlangkawmnak te a surlu te a suttung te cu zeite khin a si? dal sarih cang hlei hnih khan a chim cu. Ha, rel lai. Mi nih kan cungah tuah hna seh ti nan duh bantuk khan midang cung zongah va tuah ve u. Hihi Moses nawlbia le profet hna cawnpiaknak an sullam cu a si. Pathian min thangṭhat siseh. Mi nih ka daw hna seh ti na duh bantukin midang kha va daw ve. Mi nih ka bawm seh ti na duh bantukin midang kha va bawm ve. Mi nih ka thangṭhat hna seh ti na duh bantukin midang kha va thangṭhat ve. Ngaingai te tiah cun lainawng hlah timi hna hi mu na dawt tukmi kha na that lai lo. Fir hlah timi kha na dawt tukmi hna an thil kha na fir lai lo. Cucaah profet hna le Moses nawlbia dihlak cawnpiaknak a muru cu dawtnak a si. Pathian min thangṭhat siseh. Cucu tlinter awkah cun pei ka rat ko cu. Cucaah cu profet cawnpiaknak le Moses cawnpiaknak le profet cawnpiaknak vialte kha a dihlak in a tlin hlan ah cun ti cu maw? A dihlak in a tlin hlan ah cun an rawk lai lo a timi cu zei? Khawika dah an dihlak cun a tlin? Cu tlinter awkah cun a rat caah Jesuh nih sualman thihnak timi siseh, Adam i chiatsermi kan sinak vialte siseh, sual pennak nih ukmi sualman thihnak siseh, cu vialte cu dawtnak in vailam ah a tlinter caah Jesuh cu vailam ah an khenh chih i Jesuh nih khan zeiti zeizong vialte kha a ti. A tling dih cikcek cang ti kha a hngalh tikah zeizong vialte a tling cang ti cu zei profet cawnpiaknak vialte Moses nawlbia nih cawnpiaknak vialte kha a tling dih cang ti kha a hngalh tikah a lu cu ai khun i a thlarau cu a pa sinah a chanh i a thi e. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah Jesuh kha bia an hal ṭhan tikah Bawipa, cuti si ahcun ti nawlbia le Pathian nawl pekmi le phunglam vialte lakah hin zeite hi dah a ngan bik e tiah an hal i Jesuh nih Sadusi mi hna nih thih hnu thawhṭhannak kong an zumh lo caah Jesuh kha bia an hal i thih hnu thawhṭhannak kong le vancung pennak kong cu na kan cawnpiak lengmang an ti. Va hmaan seh law an ti cu. Cu ti a si ahcun an ti. Kan phung ning tein pa pakhat nih nupi a ṭhit i fa a neih hlanah pa a thi ahcun kan phung ning tein a ci hrin a sinak a tlau nak hnga lo a thimi pa a naupa nih a ṭhit lai i fa a hrin ahcun a thimi a upa fa rel chih si lai tiah kan phung a um bantukin upa cem a thi a changtu nih a ṭhut a changtu a ṭhi pathumnak nih a ṭhit unau panga bak nih an nun lio ah an ṭhit i Thi nu thawhṭhannak ah teh vancung pennak ah cun teh aho nupi dah a si lai tiah bia an hal tikah Jesuh nih zeiti nan va hrut thiam dah aw zei ruang ah dah thlarau pennak le vulei pennak cu nan cawh ti Vulei ahcun taksa in i ṭhit a um a um i vulei pennak taksa pennak si. Vancung nan phak tik vancung kan phak tikah cun vancungmi bantuk kan si cang lai i nu le va ti hi a um ti lai lo ee. Cucaah Sadusi mi hna kha holh kho bak loin a tuah hna ti kha Farasi mi nih an van hngalh tikah ka van relmi te ah khan Anmah lak i phung a thiam bak mi phungbia cawnpiaktu saza nih Jesuh kha bia in rap in foih a van timh ciammam le Bawipa cu ti si ahcun nawlbia tampi kan neihmi lakah hin zei nawlbia hi dah a ngan bikmi a si tiah a van hal i Jesuh nih a chimmi te cu ziah nawlbia cu na hngal lo maw? Nawlbia vialte laki a ngan bikmi cu dawtnak si. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah na Pathian cu na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak, na fimnak dihlak in na dawt lai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Pathian kha na dawt hnu ah na minung hawi zong kha na dawt lai i nangmah nai dawt bantuk te hin na innpa zong na dawt lai timi nawlbia vialte cu hi dawtnak ai pei ai fun dih ko cu. Hi nawlbia dawtnak a nei taktak mi hna caah cun lainawng hlah, fir hlah, midang kha bawm hna tiah aana in i fial a hau lo e. Dawtnak a nei taktak mi hna nih cun Pathian nawlbia vialte kha an zulh dih a si. Cu Pathian nawlbia nawlbia vial lak i a ngan bik mi cu dawtnak te hi a si ko. Van holh hmanh thiam ning law, mithi thawhter khawhnak ṭhawnnak zong nei ning law, ka pum man i mei khangh tiang hmanh va pe ning law, dawtnak nawlbia vialte lak i a ngan bik mi dawtnak kha ka neih ṭung lo ahcun Pathian caah zeihmanh san a tlai lo a ti. Atu kan ram le Chin in kan zoh tikah nawlbia ngan bik zulh caan le dawtnak kan neih a herh cem lio caan a si ti kha Baibal nih kan cawnpiak mi si. Kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Nun kan neih khawhnak hnga neihchun fapa ui na kan pe siangtu a dong bal lomi pa Pathian dawtnak nunnak tiang liam in a kan kham i a kan tlanh ṭhantu Fapa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfah ṭhatnak le Fapa Jesuh Khrih nakin a luangmi thisen thawng in sual ngaihthiam kan si cangnak le Pathian fa kan sinak biatak a kan cawnpiak hnuah kan chunglei ah Pathian fa kan sinak a kan hmelchunh i nifatin Satan ral kan dohnak kan tei khawh nakhnga ṭhawnnak in a kan umpi zungzal tu Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu thawngṭha i hrawmtu fanu fapa kan dihlak cungah hin atu le zungzal dong ti loin hmun caam cin ko seh. Amen.